Sarnaqasiñaniwa, jaqtañaniwa, kuniwipalampi, aymar markasalayku, arnaqasiñaniwa. Achachilasa, sumaq ch'amchuristani, kuntur mallku, 500 maraxiway, mayach'asiñani, jaqtañatakiwa. Pachakutix purini, pachakutix jakanki. Kamisaki, jilanaka kullakanaka, arumt'asiñani, suma jayp'ukipanay. Amuyunakas wakichäwimpi, akaxa, arst'asiñani, wakichäwimpixa, may kutimpiw kutt'aniraktana, jumanakamp chikancht'asiñatak jilanaka kullakanaka, jichhüruxa lunes urunqaraktanwa, lunes urukipan mäkipiniw urunakax jank'aki jalampi jalawayxarak ampi, taqi chuymampi arumt'asipsmana, kunjamakis jichha jayp'un jayp'uyatarak utjawinakan, irnaqawinakan, qhipanakas phuqt'apxarakpachatan, jumanakaru arumt'anipxaraksman, ukhamarak arumt'arakiñan provincianakan, uka pata pampanakan, wali thaych'isi thayakiw sasinwa, yaqhipa markachirinakasa, kaxa, yatiyapxarakistu ampi, ch'isi thayak, wayra thayakiw, masür walurunakax, sas kun jichhüru inas mawk'it, yaqhipa ujanakan ukhama, wayrax chinkatañaw sapxi yaqhipa yatxatt'atanakampi, ukhamat arumt'asiñan sasina. Ukhamakipan arumt'arakiñan yungas junt'u markanakaru, masür walur awasirux walipiniw pursuwayampi, uksa tuqin wali ninanaktäwinakaw utjawaykarakina, akaxa, pasiri urunakan, ukat janiw ukhamaxarakiti, awasiru wal purt'awayampi, uksa tuqin ch'uxñatata, akax munasirakchixaya, akax juyranakatak, jilpacha verduras ukanakataki, sasin, yaqhipanakax uksa tuqinakan wakicht'apxi, verduras achuyatanaka, satant'atas utji, akaxa yuca, balusas, pepino, lechuga, cebolla, zanahoria, ukanak yaqhipanakar apuchapxampi, jupanakar arumt'añan, jallallt'asina, ukat muxsachunakas kunaymani achunakaw achuyataraki muxsachunakat. Ukhamat jallallt'asiñan jilanaka kullakanak taqi chuymampi, jichhürux may kutim kutt'anipkipana, utjawinakamaru, jilanakaw purt'anipx kullakanak, jilanak jilpachax jupanakampiw aruskipt'añan, sapa lunes uruxa yatitarakiw munat markachirinaka, purt'aniri doctor Alfredo, akaxa Condori Guzmán, jupaxa yatitapiniw arxayt'iri, akaxa casos judiciales sistanti, akax sañani sarant'ayañatak kunjam kawkhimasa, akaxa jupanakax irnaqt'apxaraki, jall ukhamata, sañani yaqhipanakax procesos ukanakampiwa sarantat utjaraki, ukat uksa tuqinxa, pasirirunakas arxat'awayätanwa asistencia familiar uksa taypita, kunjamas mä kullakax mayt'aspan, jilatasa, mä asistencia familiar, jall ukanakat ukat chhaman arxat'arakiñäniwa, tema el divorcio sarakiwampi, yaqhipachax jaqist'asiñatan, ukat hasta mä katjamatak jaljtañas utjaraki, ukat jakun divorciasxa, jall ukhamanaka utjampi, chachan warmimpix as sum sarxarkipan, wali sum sarxarkipan, yaqhipanakax kun mays uñtkipan, ukhamarakisa, sas k'umitanakarus hasta jupanaki ukhamarux purxapxarakixa, ukanakix janiy askïkarakit, ukat mayni saskirampi, mayni jilatax, janiw kun alt uñkatapxatat, janiw altur thuskatapxatat, jumapachaw thusxatasit, jurmampachaw lankxatatam sasinampi, ukat qhip nayr uñt'asaw kunasa, arsuñ, uñtañas, sasin. Uka arunakas yäqt'atäpan jilanaka kullakanaka, ukhamat kun yaqhip pachanakax jan ukham sayasiskañatak sistanampi. Ukataw arxat'arakiñäni tema el divorcio, kunjam kawkhimataynasa, sarantata, y kawknirinakataynasa, mayiwinakaxa, kunapachatix mayni jaqi, akaxa, jani ñamakisa chikax ukhax, ukatxa, casarus ukhaxa, kunjamas, pas taqi ukanakata arxat'arakiñäni. Doctor Alfredo, muchísimas gracias por la visita. Muy buenas tardes, doctor. Bienvenido nuevamente. Hermana Carla, buenas tardes. También saludarle a todos los que nos escuchan en las diferentes provincias, a los que hacen el seguimiento a la radio, ¿no? Como tú ya mencionabas, hermana Carla, para tocar temas legales sobre la ley 603, y bueno, pues es un tema muy ampuloso, es muy ampuloso. Obviamente, pues a medida del tiempo vamos a tocar en qué consiste el divorcio, cuáles son el procedimiento correspondiente y cuáles son las vías correspondientes, vía judicial o otras vías más existen, cuáles son los trámites correspondientes. Estamos para tocar todo el tema legal de la ley 603, más específicamente del divorcio. Muchísimas gracias, doctor. Y a veces tan alegremente, felizmente, a lo grande, bien, nos casamos, pero ¿qué viene después, doctor? El divorcio, algunas veces, ¿no? Entonces, y para empezar, doctor, el divorcio, ¿qué quiere decir el divorcio? ¿En qué consiste, doctor? Bueno, el divorcio es, pues, el vínculo jurídico que una pareja tiene, ¿no? Obviamente, la Constitución Política del Estado, pues, les permite a un matrimonio entre un hombre y una mujer correspondiente. Es un efecto jurídico que genera al poder ya, una vez cuando uno contrae el matrimonio correspondiente, obviamente, pues, ya tienen sus efectos jurídicos, efectos, derechos y obligaciones, ¿no? Bueno, pues, el divorcio, ¿quién no conoce el tema del divorcio? Muchas veces, pues, como tú, hermana Carla, mencionabas, que el divorcio muchas veces, pues, uno se planifica con un proyecto de vida hacia el futuro, pero en el futuro uno no sabe cómo le va a pasar. Muchas veces, aunque no crea, muchas veces el divorcio coloca la solución a tener peores consecuencias en la vida correspondiente, ¿no? Muchas veces ha pasado eso. Bueno, entonces, para poder tocar tema legal sobre el divorcio, el divorcio se puede hacer el trámite correspondiente sobre dos vías correspondientes, ¿no? Sobre dos vías. Uno es vía notarial y el otro es vía judicial. Ambas tienen diferentes características, diferentes requisitos correspondientes, diferentes características y diferentes requisitos correspondientes para poder hacer el divorcio correspondiente. Por vía notarial, ¿en qué consiste? Bueno, para empezar, vía notarial, obviamente son los requisitos que corresponden. Ambas partes tiene que haber un acuerdo, un acuerdo, tiene que haber un consentimiento correspondiente, tiene que haber un mutuo consentimiento correspondiente. Y otro de los requisitos que piden, pues, la ley 603, que no tiene que haber hijos. Y si en caso sí hay hijos, tiene que ser arriba de 25 años. Arriba de 25 años, obviamente, pero tampoco tiene que haber bienes registrados a nombre de la pareja, ¿no? En derechos reales. Pero ¿cómo eso se acredita? No se puede acreditar simplemente, mira, yo no tengo hijos, entonces procedo. No, eso es a través de una certificación correspondiente. ¿Quién da con los hijos, relacionado con los hijos? Es SERECI, ¿no? Si tienen hijos o no tienen hijos, y si la tuvieran, entonces arriba de 25 años. ¿Por qué decimos arriba de 25 años? Posiblemente menores de 25 años puede haber asistencia familiar, porque notario de fe pública no tiene que ver nada con la asistencia familiar. Entonces, para evitar eso, la asistencia familiar tiene que ser, pues, hijos de 25 años, tiene que ser, ¿no? Para arriba. Y no tener bienes inmuebles registrados en derechos reales. En el caso de que está registrado en derechos reales, no van a poder, pero ¿cómo también verifican eso? No simplemente con simplemente fundamentar de forma verbal. Tiene que haber una certificación, una certificación y es a nivel nacional. Es a nivel nacional, obviamente una vez nacional, una vez que lo otorguen, pues, va a demostrar. En el caso de que cumpliera, obviamente va a proceder el divorcio vía notarial. No hay hijos, entonces tampoco hay bienes inmuebles, hay ambas partes, pues hay un mutuo correspondiente, entonces va a proceder el divorcio correspondiente, ¿no? Pero para eso también no requiere de un abogado. No requiere de un abogado, ellos pueden hacer de forma más administrativo. Entonces pueden acudir, obviamente, pero sí se cancela un monto correspondiente, ¿no? Un monto correspondiente. Y si en caso que tienen algún bien a nombre de ambos. No se va a poder, no se va a poder, por eso en el certificado lo va a acreditar que tienen bienes o posiblemente puede tener también hijos correspondientes. Entonces no van a poder realizar el divorcio vía notarial. ¿Qué tienen que hacer, pero? Obviamente no, simplemente no van a poder realizar el matrimonio vía notarial porque no cumplen con las reglas. En el caso puede haber, pues, un efecto porque estarían yendo contra la norma, ¿no? Contra la norma, entonces no van a proceder, no van a poder proceder vía notarial. Si hay un mutuo acuerdo. Por eso los requisitos son, tiene que haber un mutuo acuerdo, ¿no? Ah, ya, no, en separar las cosas, digamos, los bienes. Obviamente eso no se va a poder porque está registrado en derechos reales. Me refiero, ¿cuáles son los bienes para poder registrar? Son las casas, muchas veces las movilidades, terrenos, eso es a través de una certificación. Entonces tiene que haber una certificación que acredite que no está a nombre de los dos y tampoco hay los hijos. En el caso de que todo hay y los hijos ahí existen, no se va a poder, entonces tendrán que ir a vía judicial. Entonces, en vía notarial, pongamos, tienen, cumplen con todos y, pues, hay bien inmuebles registrado en derechos reales, tampoco. ¿Por qué le digo eso? Porque partición de bienes no es parte de notario de fe pública, es vía judicial. Entonces, para evitar eso, entonces no tiene que ver nada, ¿no? Entonces, cumplen con todos los requisitos, inmediatamente va a proceder el divorcio vía notarial. Y es más administrativo, no requiere de un abogado correspondiente. Ellos mismos pueden apersonarse ante un notario de fe pública. Y ahora, ¿en qué consiste también vía judicial? Ahora es vía judicial, tienen diferentes características y diferentes requisitos. En vía judicial, obviamente, que haya o no haya un consentimiento, igual va a proceder el divorcio. Que haya consentimiento o no, suficiente que una de las partes manifieste, pues, la voluntad de poder, pues, realizar el divorcio correspondiente. Haya hijos o no haya hijos, igual va a proceder. Si hay bienes o no hay bienes, igual va a proceder. Entonces, ¿eso qué significa? Si la otra parte no quisiera firmar el divorcio, igual va a proceder. ¿Cuántos hemos escuchado antes de 2014, no? Hemos escuchado: "Mira que no me lo quieren hacer el divorcio", o hemos escuchado: "No, no se lo voy a firmar". No quieren firmar, dicen. No, que son 4 años, 3 años que estoy. Bueno, con la ley 603 se ha modificado eso. Quiera o no quiera, igual procede eso. Una vez cumplido con, ¿cuáles son los requisitos para poder presentar la demanda correspondiente? Obviamente tiene que haber un certificado de matrimonio. Un certificado de matrimonio. Si hay los hijos, entonces los certificados de nacimiento correspondiente, ¿no? Esos son. Pero si en caso, si dentro del matrimonio quieren realizar partición de bienes, lo realizan. Muchas veces no lo realizan, muy separado lo hacen, porque la ley les permite. La ley les permite, en el caso de que no quieren pronunciarse sobre los bienes, termina eso, igual pueden pronunciarse posterior a ello, ¿no? Obviamente, cuando hay los hijos menores en el divorcio presentado, obviamente, por mucho que la otra parte no se pronuncie sobre asistencia familiar, el juez tiene la obligación de determinar una asistencia familiar. Y es más, todavía en medidas provisionales tiene que ver con quién se va a quedar los hijos, cuáles van a ser el horario de visitas, todo eso. Obviamente, en eso procede, ¿no? Bueno, para poder iniciar el trámite correspondiente, en el caso de que se desconociera el domicilio del demandado, muchas veces lo que pasa, ¿no? Una vez admitido la demanda, se las tiene que notificar al demandado. Y tiene 5 días para poder responder. Tiene 5 días para responder, pero tiene que ser notificado en el domicilio correcto, en el domicilio real. ¿Dónde que vive? Donde vive, no puede ser un domicilio desconocido. Pero ¿qué pasa si lo notifican un domicilio desconocido? La otra parte, cuando ya está por terminar, puede pedir nulidad de notificación y puede, pues, terminar con todo el proceso, o sea, puede llegar a cero fojas. Entonces, él estaría más, todavía se estaría vulnerando. En el caso de que se desconociera, obviamente para eso está SEGIB y SERESI. El último caso es el por edicto, ¿no? El edicto antes era, pues, en periódico, ahora en el mismo vía judicial se pide vía plataforma, obviamente. Ya, una vez notificado en el domicilio real, tiene 5 días para responder, para poder responder. Pero ¿qué pasa si no quieres responder o no? O nadie puede tener inseguridad jurídica. Entonces, en el caso de que demuestren al juez que se le ha notificado y ha pasado el plazo procesal, que es de 5 días, obviamente se puede solicitar abogado de oficio. Y el abogado de oficio, ellos ya tienen un tablero cada año. Obviamente el abogado de oficio va a hacer la defensa correspondiente. La defensa correspondiente, porque también la duración, una vez realizado, admitida la demanda y respondido, tienen 3 meses. ¿Para qué? Con la finalidad, por ahí, por calentura de la cabeza han presentado la demanda correspondiente y orgullosa y orgulloso. No, yo ya te lo firmo, ya presenta, presenta. Bueno, en los 3 meses muchas veces reflexionan y llegan a una vida común. Muchas veces no llegan, ¿no? Y muchas veces, y más todavía, en otros casos llegan. Y es más, hace tiempo se han separado. Y es más, la otra parte ya convive con otra persona, la otra parte también convive, pero siguen casados por vía legal, ¿no? En ese caso ya no tiene sentido siquiera, pues, para poder esperar los 3 meses. Entonces, ambos tienen que hacer la renuncia de los 3 meses. Renuncio los 3 meses, no hay las mínimas intenciones de poder regresar, solicitando que se fije hora y fecha. Pero la otra parte también tiene que solicitar, renuncia los 3 meses. ¿Y qué pasa si la otra parte no solicita? Entonces, los 3 meses tiene que esperar. Los 3 meses. La renuncia es de ambas partes, ¿no? ¿Y qué pasa? La otra parte no responde, el abogado de oficio responde. El abogado de oficio no puede responder renunciando los 3 meses, entonces tiene que esperar los 3 meses correspondientes. En los 3 meses correspondientes, entonces en ese caso, obviamente va a proceder el divorcio correspondiente, se dictará hora y fecha de la audiencia correspondiente, por mucho que la otra parte no asista a la audiencia, va a proceder con el divorcio correspondiente. Antes de eso también fijarán, pues, las medidas provisionales para fijar la asistencia familiar. Y ahora, ¿qué pasa cuando hay hijos, digamos, por el medio? También hay bienes comprados, terrenos, autos y demás. ¿Qué pasa en ese caso? Con relación a los hijos, obviamente, sí o sí tiene que proceder a asistencia familiar. No solo puede haber, Si son mayores de edad. Obviamente, cuando son mayores de edad no va a proceder, no va a proceder. Hay que entender que la asistencia familiar es hasta sus 18 años, ¿no? Una vez cumplidos sus 18 años, obviamente la mamá ya no puede pedir porque ya es mayor de la hija o el hijo ya, entonces tiene, pues, puede ejercer sus derechos correspondientes de forma personal, él puede solicitar, o sea, viendo ya si es a la mamá o al papá que corresponda, si en caso si está estudiando. En el caso que está estudiando hasta sus 25 años de edad. Pero ¿qué pasa con aquellas personas o hijos discapacitados? Eso será, pues, de por vida, entonces tiene que realizar eso, ¿no? Obviamente, pero la asistencia familiar es obligatorio, ¿no? Hasta sus 18 años no pueden dejarlo así libremente. El juez también verificará. Muchas veces existen pelea de custodia de los hijos. En el caso de que pasara eso, el juez valora quién da, quién ofrece mayor seguridad a los menores. En el caso, muchas veces si quieren guitonearse, también ven sus antecedentes, cómo es el comportamiento, todo eso, a la mejor persona o a la quien garantiza, quien da, pues, mejores garantías a los menores, entonces, pues, le va a dar la custodia y las visitas es un derecho. La norma misma manifiesta, en el caso de que tres veces consecutivas no le permiten ver a los menores, obviamente, pues, eso se va a ir, pues, va a haber modificación de guarda, pero no simplemente es los tres veces consecutivas, tiene que haber un informe de defensoría. Tiene que haber un informe y es más todavía la valoración correspondiente de los menores, a ver con quién que quiere irse, porque también ya mucho depende cuando ya son mayores, tiene mucho depende de los menores el criterio que pueden dar. Kunjaskis jilanaka kullakanaka, jichhüruxa arxat'askaraktanwa tema el divorcio, uksa taypita pä kasta, akaxa juicio sañaspati, pä kasta tuqi aka amtaw utjaraki, jaljtañatakisi, mayaxa vía notarial, mayasti vía judicial. Vía notarial uksa tuqin qhanañcht'awarakistuwa, mä chacha warmix kunapachatix jaljtañ mun ukhaxa, amtax utjañapawa mä acuerdo siw chacha warmi, casaruch ukxa. Ukatxa janiw jupanakan sutipankañapäkiti bienes, kunanakatix autuch, uraqinakach, kun alatax jupanakan sutinakapankañapäkiti, panpachanin siw. Ukatxa wawanakax kikiparak, janiw wawaxa utjañapäkit siw. Panpachananaxay wawanikstantani kuna alatas utjit ukham jaljtir sarxañäni, ya notarior puripxät, jaljtanwajapxtay ukham. As notarioxa isxapxatam jisa, acuerdox utjiwa, maynix sarxasmaw, maynix sarxarakismaw, ya, sasay ukham. Ukaw vía notarial ukax siw, mä ratunak jaljtasmax siw, ampi. Vía judicial ukasti, yaqhip pachanakaxa wawanakaw utji, ukat wawanakasinxa, uka tuqitxa pensión ukaxa, sañäni asistencia familiar ukaxa churañaw wawanakarux siw. Jilpachax 18 marankama. Obligatoriamente, uka tuqinxa vía judicial taypin abogadox saniw ampi, juman wawamaxa, anchitax jumax 15ni, 14ni, 10niskiw, sasin, asistencia familiar pasayañamaw, sasin. Pero 18 maranita alayarusti, yaqhipanakaxa estudiañampiw sarant'aski, universidades tuqinakan, institutos tuqinakan, jupanakatim estudkixa obligatoriamentewa pensionxa pasayapxarakismana. Chachas warmis khitiw wawampi qhipaqch uka, akaxa 25 año, 25 marankama. Ukatxa achacha awilaxampi jani pasayxarakismatax. Pero mayni discapacitado, janchitus atatim utjchi ukaxa, wiñayaw pasayasma, kamachinakax ukham siwa. Chachas warmis qhipaqchi mayni jisk'alalampi o mayni jilatamp kullakampi, aka janchitus atach ukaxa, wiñayaw pasayañanaka. Bienes ukanakasti chikat chikatarakiw, wawanakaru yaqhip pachanakaxa qhipaqtayapx, wawanakkiraspan, jumax akhamaki chikthapstan, jumax sarxam, na sarxarakiw ukhamax, wawanakar taqi kunaskiraspan. Jay ukhamatkarakimpi, jay ukham siw kamachinakax sasinwa, doctor Alfredo Condori jupax qhanañcht'askarakistu, ukhamaxa jilanaka kullakanaka, aksa tuqit kunapachatix jiwasanakaxa jaqichastan ukaxa, wal wal lup'isinwa, akaxa jaqicht'asipxañanakas, ukat wal wal lup'isintakwa, aka divorcio ukaruxa sarapxarakiñän, sasinwa, jumanakarus amt'anipxaraksmana. Doctor Alfredo Condori, muchísimas gracias, doctor. Las oficinas y aquellas personas que estamos muy interesados en usted, ¿dónde podemos venir a ubicarles? ¿Tiene algún costo? Coméntenos, por favor. Estamos en Cruce Viacha, en el edificio de la Fiscalía, no en el edificio del juzgado, estamos en el edificio de la Fiscalía. Obviamente la Fiscalía está en tercer, cuarto piso. Nuestra oficina está planta baja, el edificio Sillimani, pero todos conocen por edificio Fiscalía, ¿no? En el mismo edificio, planta baja, oficina número 25, desde las 9 hasta las 5 de la tarde atendemos. Ahora ha cambiado el horario porque horario judicial es ahora corridos, no hay ya descanso a mediodía, obviamente, entonces, obviamente es corrido, por lo que de forma continua atendemos. Mi persona lleva, pues, materia familiar, es exclusivamente lo que estamos hablando, familia, el divorcio, asistencia familiar, liquidación, partición de bienes, impugnación, negación de paternidad, partición de bienes, todo relacionado a materia familiar. Y en materia penal estamos llevando también medidas cautelares, juicio oral, estamos llevando la detención preventiva, la cesación, todo relacionado a materia penal, y en materia civil estamos llevando con exclusividad usucapión y acción de reivindicación. Todas aquellas personas quienes quieren hacer consulta, invitarles que pasen por la oficina, es todo gratuito, no hacemos el cobro correspondiente del asesoramiento, ¿no? Todo el asesoramiento es de forma gratuito. A las personas quienes tienen ese problema nos pueden llamar por el celular, que el número de celular es 725 37 363, el número de celular 725 37 363, o también nos puede escribir por WhatsApp o enviarnos un mensaje o mensaje de audio, que es el mismo número, 725 37 363. Nosotros encantado, pues, le devolveremos la llamada para poder atenderlo en la oficina. Si no es de lo contrario, pasen por la oficina, nosotros encantado lo vamos a asesorar. Muchísimas gracias, doctor Alfredo, sañäni, ukhamax jilanaka kullakanaka, khitinakas jiskt'asiri asesoramiento gratuito, ukhamatwa nanakaxa yanapt'asipkarakta, jiskt'äwinakas inakirakiw sarakiw, kullakitanaka jiskt'asiñ munapxarakta, sarant'awayapxasmaw, jikxatasipxiwa Cruce Villa Adela, akaxa Cruce Viacha uksa tuqina, Cruce Viacha uksa tuqina edificio, akaxa edificio Illimani uksa tuqina, Fiscalía jall uksankiw jilanaka kullakanaka, akax planta baja, número 25. Número 25, jall uksarkam taqinis purt'añän jilanaka kullakanaka, jiskt'asiniñän, akaxa yaqhip pachanakax kunas nayra ch'uqantatakiw jaljaruyañatxaraktanampi, jiskt'asipxät, wakisispat janich divorciasiñaxa, doctor kuns kuns jiskt'itasman sapxi yaqhipanakampi, ukat jupanaka asesort'apxätam, walikiw janiw sasin, kun jaljtasma, ukhama, ukhamanikïtaw sasin, ukat janirakiw sas, jupaxa mä guía jall ukhamatwa yaticht'apxarakïtam, jiskt'asinipxam jilanaka kullakanak taqini sasinwa achikt'awayapxaraksmana. Doctor, muchísimas gracias. Hasta el día lunes, pues, hermana Carla, entonces estaríamos tocando otros temas legales hasta el día lunes. Muchas gracias, doctor, sañäni. Jallallt'awaytana, ukhamatwa jilanaka kullakanaka, doctor jupamarus kipt'awaytan, ukhamax taqini salawayarakiñän, uksa tuqit jiskt'asiri, inakiwa uksa tuqinxa, jupaxa jayst'awayapxarakïtam, janiwa kuna aksa tuqinxa payllañäkis, sasinwa qhanañcht'awayapxaraki. Asesoramiento, ukhamatrakwa, akaxa yanapt'awayapxarakïtam. Yaqhipa jilanaka kullakanakaw t'aqhisiñ yatipxaraktan, jilpachax kullakitanakaw t'aqhisitanampi, wawanakampis qhipaxtat utji, akax sañän, jan ukaxa, yaqhip pachanakax kun divorciasxa sasin, warminakas jaljtañ mun, chachanakas ukhamarak, mä acuerdo utji siwampi, jall ukhamat, tema notarial y judicial, jall ukhamapxarakismaw, jumanakas sasinwa qhanañcht'awayapxarakistu. Jilanaka kullakanaka, ukhamatwa sarantaskaraktan wakichäwimpi, jilanakaw purt'anipxapini, jilanakar katuqt'akipuniñäni, jupanakam arxat'añänsa. Hermano, kamisaki, hermano, kawkniri, Carla, buenas tardes, Carla. Hermano. Mä arst'asiñ muntxa, amäk'ita tiemponakaw. Markasaxa, kamsañch mun yaqhipanakax kun, akunatrak Bolivia mark kun sutinchapachas sasin jay ukhamata, amuyt'irinakas, jiskt'asirinakas inas utjarakispan, hermano. Sí, na, kamsa. Nayra tiempo, ¿no? No, 513 años, janiw jiwasar pertenecekituti. 35 años, 532 y 12, 35 años, janiw jiwasar como pertenecekituti. Sí. Entonces, ukata sañ muntxa, nay 500 o 5568 años, uka jiwasar pertenecistu. Taqpacha, akapach mä, este, markaru, marka pay, Jach'a Suyu satan, aka Jach'a Suyu. Jach'a Suyu, Jach'a Suyu, Utawantin Suyu, pusi Kulla Suyu. Entonces, kunat jiwasa chhaqtayaskpachatana. Sullkanaka, jita abuelonaka, abuelonaka saruxa, mä umjaw yatana ukaxa, kunasa 120 maleantenaka jutatana, taqpach paisiru, jupanakaxa origen, origen, jiwasax aymara origen. Entonces, uk anaka arst'añ mun taqpach ist'apxaspa, amuytiptasna, ¿no? Amuytipkas. Ukhamaw. Ukat nax siristxa. Jiwas culturas amnaqasiñan kunarskama. 1985 nax cuando nax jask'ask, janiw wawakpachat todavía. Ukhata amnaqasiña jutxañapan. Pero kunjams mä amnaqatanaxa. Kun amnaqatanaxa. Este, jupanakaxa dueño, jiwasaruxa esclavisistawa. Ukhamaw, uka español jaqinakax. Español jaqix. Ukat abuelonakarsaxa, abuelosanakaruxa, este, jiwayatan, ukat jupaxa, mamanaks, awichanakampixa casarasitana. Ukhamaw. Ukat cha, ukataraki sarak sirma, entonces, chaxax, janiw jiwasax aymar chhaqtayañaktanti. Entonces, ukaw na, uka chaq arxatt'asirist. Qawqhapachas, a ver, si mil, parlakipañan, desde que ha venido sometido con 1500, 200 años, 75 años, por, este, milímetro hablaremos, a ver, cuánto profundidad, adentro profundidad, alayata, amaynachkama. Y no tiene, este, que se llama, protege. Es una legal, pues, donde sea puedes ir. Así, ¿no ve? Entonces, uka amuyt'an cha kamsaskis cha gobierno políticanakaxa. Jiwasaruxa, jiwak mun mamaskistu, engañaskistu. Janiw jiwasax ukyat, janiw jiwasax amuyasktan siquiera. Yaqhip jaqixa contradeciskistu jiwasar, yaqhip jaqixa munasiraki ukhamaski. Entonces, uka chaqa, taqpacha ist'apxaspa jana, jan munikirixa, con tiempo, ven acá, jani, pero aka proceso chaxa, mä proceso. No, nayra tiempoxa, kuna 1760xa, Atahualpar jiwayapxatan, 1880, 81, Tupac Katari, Bartolina Sisa. Entonces, ukanaka amuykipasiña jiwasar, jiwas sarnaqasin, sarnaqapxatan, ukanakawa. Walikiw sañäni ukhamax, hermano Toribio. Arst'askakiñäni. Ukham, ukat yanaxa sañ muntxa, taqpacha aymar markanak, este, yungas, indígenas, sí, tienes razón. Pueblos indígenas. Indígenas, indígenas, Oriente, Santa Cruz, Cochabamba, uka, uksa, Valle. Y uka, ukhamaspa, ukanaka, pusis jullut qalantañatan, sum uñakipañatan, leyinaka, conocimientos. Ukhamaspa, hermana Carla. Walik, walik, hermano Toribio, vino, jupaxa purt'aniway, khaysa provincia Pacajes, municipio de Calacoto tuqita amuyt'añataki. Nirjapachanakax wali esclavos ukanakatwa sarantayapxistustu sasin amuyt'askaraki, Bolivia uraqisana, ukhamakipan jichhasti, akhama jan walt'äwinak utjkipan, jichhakamasa ch'uqhatakisktanwa, janiwa aski suma yäqawinakax utjkiti aka pueblos indígenas uksa taypinakata, amuyt'asxañasax wakisiw sasinwa qhanañcht'asipkarakistu jilanaka kullakanaka, amuyt'asxapxañäni, akaxa ch'uqantatakisktanwa, akax español jaqinakaxa, ña makis aksa tuqinxa. Jupakiw hasta amnaqañ munaspa. Jiwaspach gobernasiñän satätan, ¿no ve? Ukhama. Aka qawqha maras pasax. 1985 qawqha maras pasax. Akax ñapuni kunas bicentenarior purxañänix. Ukataya, suma amuyt'añax. Ukhama. Na amuyta, janis suma amuykayät, pero na changuitut ukham parlapxit ukat na, ukan nasim, ukampi, con esa idea sigue creciendo hasta mi muerte sirapsa. Amuyt'asxañän sas. Yaqhip pachanakax ukhama hasta q'arakanakipuni amnaqistu, janti mallkuxiskanax. Q'arax, q'arakipiniw sasi. Chaxa eleccionaxa, q'ararurki apoyasktan. Chaxa sartanxa, bloqueroxa, juparurki apoytan, jupanakax boliviano, kawkit sapanitanxa. Iña markata, iñaxa, indio, ukat bolivian anu satax. Ukat satax. Ukat pe satax. Ukat bolivianos, ukhamatan. Boliviano, ukat, wanaxa, wasar, ukar uñtataxi. Ukat pe. Wasarxa, Qullasuyu, Tawantinsuyu. Uka sarantayañakiw jispax. Jach'a antayañatan. Ukax qillqañatan sapa mayni amuyumpi, amuyu. Jach'añchañax wakiswampi. Janiw, juwas puraxa, jiskiriskiñan, janiw jumas nayas, nuwar siñaniw. Ukaruy sarasktan. Ukaruy sarasktan. Janikiw askïkiti, janiw ukhamak arsxañäniti, jilata Toribio sañän ukhama. Hermano Toribio, kunampi chhaqat'awaysna, hermano. Ukhamakispa, ukat, ukhama arxacha, amuyktapisawispa, taqpacha dirigentenakax amuykipasun, juwasan sarawi, amtawi, sarawi inti este. Jiwasanakan sarawinakas jach'añcht'ayañän, janicha? Juwasan su jiliri, taypiri, sullkiri, ukanakaxa. Juwasan uka sarawi aymar sum parlan yatiqañatan, janinas yatiq sum. Nirja pachanakax wal achachilawichunakasax sarant'ayapxaritan, aymar arut sum arst'asiñampi. Jichhati pachanakan kun ch'allquntatak arsan ukham p'inqasxaktan sarusiña, jay ukhamanicha. Jay ukhamawa. Kunjamakiskis, hermano, municipio de Calacotox, awsir purxat'awayt janich. Lupikiskiwa. Lupikiskit. Lupi mistus, ukhamaki. Thayasti, thayapni, thayapni. Wayra thayax. Wayra thayax. Akax agosto phaxsin. Pampapi, agosto phaxsin walipinixa. Chha calorata. Nanakax qawqha phaxsin. 5 meses casi sufrimos la, este, ¿qué se llama? ¿Qué se llama? La sequía. Sequía. Ya. No hay agua mucho, no hay agua, tanto comida, cha proyecto munasixa, agua. Umay munasixa. Umay munasixa. Ukat yanapirinak utjaskarakit janich. Ni, uka mä tercera edanakaki qamxaptan. Uka pasirki sararakta, akanakirki. Ya ve, akanrakiki juma jakxtax. Jakir sarañamay khayaruxa. Sarasaskta. Ukhamay yaqhip pachanaka kun armasxaktan ukhamay, hermano Toribio. Janiw wakiskit armañ markasata. Na armask saraskapintna. Ukhama. Ukhama arumt'asiwa. Arumt'awañan. Sí. Ukhamaraki tercera sección, ukham tiyanakajas, primanakajas, ukham. Sí. Jupanakar arumt'awañan ukhama, khitinakas ist'asipkta, municipio de Calacoto, kawkhitas, hermano? Municipio de, este, Calacoto, Junuta Condoroca. Junuta Condoroca. Condoroca. Kunjamasipktas. Walikiw sañan ukhamaxa. Hermano Toribio, akxarunakan purt'anikitaw, niw chhaqasitat ukham amuyt'ayi. Mä lunes. Mä lunes saya. Sí. Aka lunes khurimay ukhama suyam, hermano. Ya, amuyt'ir jalanikita ukhamata markachirinakaru, p'arxtayañ wakisiwa ukhamata amuyt'apxañanakasax. Jallallakipan, hermano Toribio, walik sañani, walik, walik, walik. Ukhamatwa jilanaka kullakanaka aruskipt'awaytan jilata Toribio Vino, jupampiw aruskipt'awaytan municipio de Calacoto, provincia Pacajes tuqit purt'aniway, arst'añataki. Jiwasanakaxa, Qullasuyu, Chinchasuyu, Antisuyu, uka suyunakasax chhaqatakixiw sarakiwampi. Janikiw amthapt'añatxaraktanti, ukaw jiwasanakana, Bolivia sutixa, astapini español jaqinakana, uka sutixa apanita, bolivianos, jay ukhamat ukax, ukhamaskarakisa indios, indias, jay ukhat sutit apanita ukanakax jan askïkarakit. Yäqasxañän jiwaskama, q'arax q'arakipuniw ukanakax janiw askïkiti, sasinwa jilataxa, aski amuyunakampi jutant'awarakitayna. Jichhakuch katuqt'añän yaqha jilataru, jilatax purt'aniwayarakiwa, pachax jank'akiw jalamp jalakaraki. Hermano, kamisak arumt'asiñän, suma jayp'ukipanay, nayraqat sutim amt'ayañän. Kamisak, hermano. Walikiw kullaka, nayana sutixaxa Nazario Vargas Vargas, ex Achamallku de Jachasuyu Pacajes jaqi, y actualmente maestro mayor mä feriatan, entonces anchhita ukanaka arst'awayarakiñäni. Marka Qallapa, nación Jachasuyu Pacajes jaqi. Walikiw sañäni, hermano, kunjamakis khaysa nación Paca jaqi, jach'a suyu markaxa qamart'ataski anchhitpachana. Walikiw kullaka, y ukhamaraki mä arunta aka radio ist'akirinakataki, ukhamaraki nana aylluxaxa satawa ayllu Yaribay, jupanakarus arunt'añ munaraktwa, autoridades originarias, anchhita irpxarkarakiwa, jilata Sabino, sutiw anchhita antasqayta, ukhamaraki esposa Natividad Condori, ukhamarakiwa amawt'a Fabián Condori, esposa Alicia Condori. Juntas escolares, ukhamar Enrique, Sergio, Indalicio, Franco, esposanakapampacharu arunt'arakta, ukhamarakiwa mayni Elizabeth, esposopa Víctor Laime Copa, jupanakarus arunt'araktwa, ukhamaraki director de la Unidad Educativa Colegio Mariscal Sucre, Antonio Simón Bolívar y Mariscal Sucre, jupanakarus arunt'awayaraktwa, ukhamaraki arunt'araktwa, anchhita irpxarkarakiwa aka jach'a suyu Paca jaqipa Aransaya, Urinsaya nirakiwa, ¿no? Entonces, Delfín Copa, ukhamaraki taqpacha cuerpo directivopar. Ya, yäkiwa jiskt'äwiru sarantaskayätan kullaka Carla, ¿no? Sutima. Ya, walikiwa, siemprepini nayaxa aka radio jisch'ukta, hasta alwat sartasina jayp'u ikintañkamawa, jisk'a lalakta ukakama, niya q'aqull amuyxta kun radio, kunjamas funcionpachas ukhamaw na amuyirït, ¿no? Aka jaqinakat utjpach ukham, papitoxa purintari mä jisk'a cajoncito ukat. Ukham manqhat nax ichxirist ukham amuyirït, cuando jani, akhanakatay ukax vía wayram chikay ukax jutita yaqha chiqankatapay radio ukham. Bien, entonces, anchhit uka jach'a suyu Pacaki wali crisis, aynach'aru, mach'aru puriwayxa. Wali jach'a amtampiwa sartayawayata, aka 1997 uka maranakawa akanakax sarxaruwayata, hasta personalidad jurídica ukanakasa wali ch'amañcht'atänwa, estatuto orgánico taqi phuqhata ukas janira, na todavía simplemente naya simpatizante ukhamäkta. Entonces, niya 2099 ukat nax jilaqat lurxta aylluxata, entonces, justamente directamentewa mantawayxta jach'a suyu Pacaxar, porque kallapat janiw utjkän representante ukhamat, ¿no? Jaime Apazaw, que en paz descanse, jupawa irpxaruway, Jawiri markanwa lurasiniway la reconstitución, entonces, ukatwa sarxaruwayat. Ukatwa Jaime Apaza kunamakar makatawayxa, entonces, pachpa kalakuturaki juparuxa mä juk'itax cuestionawayxapxi, entonces, jupanaka pachpa irpantay munxapxi, ukat janiw jupanakax uniyaxay abandonasix, entonces, yaqha mantay. Na sorpresivamente ukar irpantawayxapxitu, y jan yatkasinwa irpxaruwayta, kimsa marapachwa nayax tukt'ayawayxta, 2000 al 2003. Ukhamaw. Entonces, jichha aka jilas wali, anchhit amuyunispa wali sum arst'ay kastawa, pero hay veces ukhamaw, hay veces utji mä phiqi tuqut, hay veces ustatas utjtan uka, hay veces uka usos y costumbre, uka ukhamapay nistux. Español apaniwayaxa usos y costumbres, say munixa, aka jumax apnaqat, apnaqat, ukat jaqtxat. O si no, lunthatasït, lunthatasiripini, ukat mayniwinta khaya jichhüpini ukham lunthatasir acostumbrado, ukham, ¿no? Usa así, después luego lo botas así. Uka anchhinikin discusión parlaskan, ukhamanak. Entonces, ukawa, jiwasanxa, say muniwa tradiciones, normas, procedimientos internos propios. Kunjamas jumax uta manqhamastaxa, eso es en el marco de la libre determinación o autodeterminación. Nayax utamar purista, janiw mantankirist directamente, sino que punku liqt'añatxa. Más respeto. Entonces, más respeto, pero jumaw sitat, pastan sichitat, suyt'it sichitat, anqar qunt'achitat, ukhama. Ukaw sataxa libre determinación, ¿no? Ukhamaw achachilunakasax apnaqasipxäna, ukaw jichhürunakanxa q'ala p'akintata, jichhürunakanxa hasta jupa q'alanakan amparapan, q'alanakan amuyuparukiw sarnaqtan, entonces ukaxa, jiwasataki wali jach'a perjuicio, ukañkama jupanakaxa, taqwa yänakasa, bienes, sañan kunatix achachilunakasa, achachilunakasa, awichanakasa jaytawistuxa, jupanakarus jaytkaspa ukhamaw jichha jupanaka apnaqt'asipx munañanakaparu. Quripas, qullqipas, jupanakaw negociapxi, jiwasax janiw kuna lurañas utjkitix. Ukat mä mesat jalaqtaspa, mä t'ant'a t'unax ukham waxt'arikisti, uka ayudaw sasin. Uka khitis ukat mä intermediarios son las pequeñas republiquitas sata municipios. Anchhit juma campo kutiqañ munätax kullaka, amuyanistawan, yo sé que jumax mä licenciado profesional, kawkir materian kamsay, ¿no? Entonces, jumax mä uñt'ata utjani mä institución sayma, pero kamsatamsa, no, tiene que darte el paso tu alcalde, tu, ukhama, munañamarapkasma. Bajo la autorización. Bajo la autorización del alcalde. Ukham jisk'a republiquitan utji, entonces, jani ukhamakixa, entonces, jumax ch'amtarixatxa utjaski, pero, entonces, pachpar aguantasita. Entonces, ch'ukiñawa Ukawa linda carita, alcaldenakana, consejonakana, uñch'ukiñaw. Ukhamanakaru puriwayxtan, entonces ukawa, jichha janiw libremente jiwasaxa determinañ puyktanti. Janiw ukasin, jupanakan hasta suyañax, ukhamaw, jupanakan ganasapsañan, ¿no? Kunasa utjchi ukham. Pero kunapachati mä campaña lurapxi wali suma pint'astux, ¿no? Kuch ukham. Hasta educación, salud, nanaka ya está, na atint'apxam. Mantxa mä kimsa phaxsixiwa, ya nasaytxa, ñakakiw aruntxistus, ¿no? Ukhamanakaru puriwayx. Entonces, akatakiw aka jach'a suyu pakax jaqixa, ni karuka jiwaspach apnaqasxañan sasa ut'ayata, pero politiquería sistu, janiw na política, sistu, política, jumax kunti antes apnuqta, de acuerdo a tu profesión, nas ukhamarakiwa, pachpa qullqixampi, kunjamat utjitu posible, ukhama na puriniwayta, entonces es política. Pero politiquería jichhürux jumampi, ya, ¿no? Qharürux izquierdampiraki, ya. Derecharakima, zapato, llunk'usiskañani. Sí, kun kamachi, akan unax sí, kamachi, ñikuchik anthapchiwa, mamanakarus kun, ya está, ya está, por favor, pero por ganar plata. Ya, uka, mä rato sacrificani, kunakis uka, ya está, uka partidonka, uka taypinka, ya está, uka, wali, nas, aynaqa, wali. Ukhamaru puriwayxtan, entonces, ukawa, jiwasan jan walt'asiwisaxa, ukawa na sawayä muntxa, entonces, aka jach'a suyu pakaxa, está en crisis, no sé, kunjamaru purchiyani, aka Pacto de Unidad ukaru mantawayxapxi, mä bolsaruwa takintxi, aka federación, confederación, bueno, interculturales, kun, ukanakax mayar, ukat jichhax ukax gobierno apoyirikixi. Naya, aka, por ejemplo, aka jach'a, ay, kamsas Apumallku del Conamaksi. Señor gobierno, señor Arce Gómez, Garce, Catacora, nanakawa jumaruxa, kuna jan walt'iwach apsupxam, estamos dispuestos a defender. Kunjamrak, el gobierno tiene su ejército, tiene las fuerzas armadas, mejor dicho, tiene su policía. Ukat campesino, ukampach defienden, kunapinixarak ukas, ¿qué tanto nos hemos llegado a equivocar? Ukhamakiw kullaka, entonces ukanakaw pasaski, anchhit uka jilas, wali, asuñjamatji, pero anchhit más bien suertini puriniri, kunanak sasiri, ya está, jaqi respetañaraki, na suyantki, ya está. Entonces, taqi mañana pasaje, ch'amanrak purinita, kakaru, janiw fácil akarakit. Campo cuotas, ratukipin mä papa, es que si tu locutor, por ejemplo, anchhit aruntu al hermano Guarachi, kamsatasa. Isaac Guarachi. Ah, Isaac Guarachi, cercano, cuántas veces estoy en las redes sociales. Uka jupa wali jach'a amigowa, entonces siempre pin participa, pero tiempo utjirikit jichhawa más bien, tiempo utjtaway. Ukham uka parte kaja, en la parte de lo que es jach'a suyu pakaxaqi, wali llakisiñankakiwa, sindicatowa wali atikpipiwayxi, entonces jupanakaw jichha wali ch'amani tukuwayxi, y Evo Morales ukas churawayxi foro sindical, paka pampi, q'al pamp lurayawayxistu, jinakiwa, anchhita originario. Jucha Constitución Política de la Autonomía, pini, mä 40 artículo jiwas favor arsux, pero intérprete sañan, ¿no? Akar purt'ani pachaw, ¿no? Mä sábado, sábadonaka utji mä festival, ¿no? Música toca. Ukhama. Kunas intérprete sañan, mayni guitarra katxart'ix, ¿no? Maynirakiwa, quena katxat'ix, maynixa, quena, maynirakiwa, charango katxat'ix, kuta intérprete, wal sumista, ukaw falta arsuyaña. Ukhama, anchhit uñjtaka mä instrumento apkatat, ukhama, Constitución Política, ukham artículonakasa kun ikiskix kullaka. Entonces, uk janiw aka dirigentenakaxa, dirigentenakaw, uk janiw autoridad sañakit na radio distrito, autoridades sindicales, ¿cómo van a ser autoridades sindicales? Son dirigentes sindicales, dirigen gente. No son autoridades. Los autoridades originales son los autoridades originales, jilaqatas mallkus, mallku mallkus, ayllu jilaqatanakan, ukat jach'a mallkunak ukanakax autoridadaxipi porque tienen jerarquía. Entonces, ukanaka wali. Yaqhipanaka inas hermano Nazario jiskt'asipxarakchi. Kawknirirakipach diferencias de, ¿cuál será la diferencia entre una autoridad sindical entre una autoridad originaria? Sas mä k'it qhanañcht'awayasna, hermano. Ah, uka parteka, wakisiw. Sindicatoxa janiwa jiwasankiti, ukaw saña. Es como decir una cosa que no es mío, no es mío, ¿no? Entonces, sindicato jutiwa, especialmente aka proletariadonaka, trabajarinaka tuka. Chicago markat jutawayx, ¿no? Jupanaka luchapxan, walk jawch'ixasipxan hasta 10 horas. Entonces, 8 horakiñapaw irnaqañax sasin ukat jutawayx. Cha Bolivia kunapachas purinix uk jiskt'asmi sindicato, jani yatipkit. 1930 ukapachaw purinwani aka Cochabamba o Coreño uka pacharu. Entonces, 1952 ukhanwa ukaxa, ya está, akan uñstaqi. Justamente mala suerte sindicato estero wat'arantix, estero kamsatasa jilaqatanakaru uka tuqur mantarantasin, jupanaka ukxa kamsañasa superposicionasxapxi. Entonces, jaqi amuypachani akanakax arxatirinakasa ukhamay amuypachan, pero janiw ukhamäkantix. Entonces, jiwasanxa, ukaxa, Boliviarux puriniskix, 1930 amuy qawqhamarakiskis. Pero jichha autoridades originarianakax wali khuritpachaskiya. Inclusive, anchhita parltanwa, janiw sisksnatixa laxraki aymara, ¿no? A veces saktan, aymarat, aymarat, aymar laxraki. No, es cultura aymara. Tiene todo completo. Acá se uñjañan. Tiene ciencia, aquí está la matemática, la química, la física. Bueno, uñpachata yaqha awunaka, ischiranakan, jambachinakan, kamsas, bueno, eso tiene una relación, una lectura que tenían con relación con el cosmos, ¿no ve? Hasta, entonces, ukaw diferencia, ¿no? Maynix jichhaskiwa, y janirakiw jiwasatakïkiti, entonces, janiw kuna lurañs, ukax solamente trabajadoranakataki, ukax gremialanakataki, luchadorkunataki, ukax walikiskiw uka ciudadaka. Pero campotakixa, kunapachatixa, tierras comunitarias de origen sisnax ukatakixa janiw askïkiti. Ukax pantjataw, ¿no? Entonces, chaqpi, ukapi jilpacha, lapapi jil puquntxix sañäni, que la pulga, ¿no? Entonces, ukay jichhax, ya dominix, jichhax originario, ya, cuando asxarasiñanakampi, hasta sarnaqi kun khitich jawq'atatxi kunas, sas ukhamaru puriwayxtan kullaka. Entonces, uka diferencia, ¿no ve? Entonces, mayaxa trabajirinakatakiwa, uka sindicato waliki ukanakatak. Pero janiw jiwasanakatakixa, originarionakatakikitixa, uka yaqha, uka, ukanakax autoridad originaria, ukax apnaqañapaw usos y costumbres, uka sindicatox apnaqix. Pero mientras que las autoridades manejan las tradiciones, normas, procedimientos internos propios, lo que es tuyo, lo que es mío. Uka, ¿no? Entonces, uma ukampacha extensión, capaz que tiempo sa, atipki pesas, ukhama kullakiñ mayanakakanxa, anchi kusawa ukham aruskiptaña, ukham, hermano Nazario, kunjaskisa, ukham amuyunak apaniwayta, akxarunakan purt'anikita, mira sum hermano, arst'añataki, amuyt'añataki, markachirinakaru, taqi chuymaw jallallt'awayapxsman purt'anitamata, mira suma sañäni, pachakixarakiwa. Say, wali kullaka, inas suma khuytan pasnitapxita, mä qhawqha qhat'awimuta, mä jawillt'awi lurawayay muntukru jut, pero walikiraki, importante wirqhananiwa, nayaw anchhita mä feria utjiwa, utjani aka 14 de septiembre, jueves uruniwa, entonces, ukaru jawillt'away munta taqpacha productores ganaderos, ukhama artesanos, ¿no? Ukhama, más que todo, Wana Grande, jupanakaxa, hasta sombreronaka, phukunak ñiq'it lurañ yatifi, platonaka, tazanak, jupanakaru wala, feria anual, feria anualaw apasini, jupanakaru, ukhamaraki aburridoranaka apaniwayapxañapawa, kuna sañänixa hasta arrozas, azúcares, taqi kuna, ukhamaraki, fideos, taqi ukanak refresco, ukhamarakiwa, manqha phayirnakasa jawillt'atapxaraktawa, taqpachani, jumanakax apaniwayapxam, kunanakay phayt'aniwayapchit, ukaxa, ukaruxa hastawa, jaqixa altasiskapkätamaw, entonces, ukansa apasirakiña mä feria a nivel salud municipal Callapa, ¿no? Entonces, mä exposición jupanaka lurapxani, educacionasa, Mariscal Sucre ukas participt'arakiniwa, ¿no? Entonces, mä coordinación lurapxarakiwa entre las autoridades originarias educativas, nanampi uka, jupanakampiwa ch'amacht'asiskapkarakta, uka janirakin qhipa jawillt'awañ munta. Ukhamakispawa, entonces, ukakispawa, y mä qhipürunaka purt'anirakixa, kullaka, y mä jallallapa. Walik, walik sañäni, hermano Nazario Vargas, jallallakipan, ukhamat chikancht'asiwaytan jilanaka kullakanaka, jawillt'atanaka utjaway, jach'a qhatuwa phuqt'asini, jutiri, akax 14 de septiembre ukuru jawillt'atätwa feria anual, jallallakipan ukhamaxa, nanakampisti jikisiñkama. Radio San Gabriel Digital.